Malumenza shapita mwibiji. Jituku ja Pentecoste. Benedita babonso bafabasangila mwaba umwe. Kumpindiewu chona chikole kufume mujulu. Buchipepele chikole chituta. Kumvikachu munzu bumujima ufobu basombe. Kumwanabu njimi imweneka buyakapya. Yabulukangana iya kuikila kulumwe pamitu yawo. Bonso kula nenyuma mwimu. Kutwarije bukwakula myakulu mikwawo. Ilonde shila muvanyuma mwimpe ubakwisha. Yerusalemamu muva Benedita ba bene Yuda. Bafume kumatunga onso apa bulu babujima. Bantu kungwila pava bobumvwa chonachi. Bava bakema bikola. Walu muntu yonso uvo umva balongi ba Yesu bakula mwakulu wakwabukudiye ufuma. Bava bakachile bikole bambane. Baji bakula bonso abakimbe na Galilea anje. Kaji mutuli tubumvo bakula mwakulu wakwetu kutuli bafuma munyi. Munga chimwetu yomusemu jibena Parth, bena Madai, bena Elam. Bantu ba mu Mesopotamia, ba mu Yudea, ba mu Kapadokia, ba mu Pontus, ba mu bulobo bwa Azi, ba mu Frisia, ba mu Pafilia, ba mu Egypt, ne ba mu bulobo bwa Sirene budi muditunga ja Libya. Bako abumena badi bafuma ku Rome, budi bena Yud, ne benyi bachili bakeba kubwela mu kisumbu cha bena Yud, budi bantu ba mu Crete, kabidi ne Barab. Kadi bons tudi tubumvo balonda mu myakulu yetu mishilangan malo akukema adi video mukulu mwenzi. Bantu bonso aba bava bakema balubakana bakonkangana ne. Yonsu bili bienzeka ebi bili bileja chinyi. Kadi bantu bakwabo bava baseka Benedita ba bambane. Mbakwachike maluvu mene. Ke Petro kujuka kulu. Pamone bapostolo bakwabo jikumi umwe. Kwambile ye bantu ne didi kolene. Nwenu bene Yuda. Nwenu bonsu kabili badi basomba mu Yerusalem. Nteleja ibimpe. Bwa numvu ishe bidi bienzeka ebi. Bantu abakimba kwa chika maluvu. Munu jino elemeja muto. Tuchi diamu padiba dia chitema wadinda. Kadibidi bienzeka lelo ebi. Kebi vo mwambi yowele mumana kumanyishane. Vidimu kuludi wambene. Matu kwa nshikijilu. Nentumina muntu yonso nyuma mwimpe. Bana benu babalume ni babakaji ni bamba malu anyi. Nendesha bansonga benu malu. Banunu benu ni balota ndota. Eyowa. Matu kwawo nentumina bonso bajibangenzela mujimu. Balume ne bakaji nyuma wanyi. Nanko ne bamba malu anyi. Nengenza malu akukema mujulu muamwa. Ne bishima pabulo bapa. Ne bamona mashi. Kapia ne dibungi jikole jamwishi. Jitu kujinene dia maweje nangila. Jitu kudia butumbi kaji ijanju kufika. Jiba ne dia andamu kamijime. Ngondo ne yakunza bumashi. Kadi muntu yonsu wabile maweja nangila ne apande. Nwenu bene Israele. Teleja ichinji nwambila. Yesu wa Munazarete. Uvo mufika kunuji mujine dan vidimukulu. Vidimukulu kujarika bumfu mubwende munka chimwenu ne bishime bivule. Kabidi ni malo kukema bivoye munuenzele kudiye. Bionsu wabi nwenu kabidi nudiba bimanyi. Bava bafile muntu we ukunuji muvo vidimukulu mudianze kujajika. Nwenu kumushipa. Kumupope shisha pamuchimu chamakane kudibena malumabi. Kajimvidi bukulu mumubishe kulufu. Mumumbushe kumekenga lufu. Bwalu kavuma kushala kubumfu mubwalufu. Ke muva David mwamba bwalu bwendene. Mva mumona maweja nanyi lajiba Jones kumpala kwanyi. Ujipabwipi nanyi bwachiza kaji. Ke padi moyo wa inedi sanka. Mtuachanga. Mchonkomoka. Nasha mubidi wanyu mwikale ne butekete. Nendale ne ditekemenene. Kwa kundekela mukandondo kabafwe. Kwa kwanyisha bwa meme mulunda webe mbolele mulukita. Wewa kundeja njila uvo mumfikishe kumoyi. Baudi pabwipi nanyi njene disanka jivule. Bana bit. Njimwa kunuambile bwale bwa nkambo wetu David patoka to.
ukadi mufwe bamujika lukita lwenda luli munkachi mwetwemu ne lelu kadi yeye uva mwambi uva mumanyine vidi mukulu mundaye udi chipane nenteke umuwakundelanga niyeba munkwasa weba wabu mfumu nanku Davidi uva mudianze kumona bivani bwa kwenzeka ke muva yimumanyisha jibika dia Kristo bava yiwambane kabava bamulekele mukandondo kabafwe mubidi wende kauva mubolele mulukita Yesu undi ntelawu ke udi mvide mukulu mubishe kubafu twetu bonsu tulibashadiki babu alwebu bindiewu udi muzanshike kuja bukole dia mvide mukulu kupete ye nyuma wachishila uva tatu mulayi ke yeye kututumina ye ke binu jinumona numva kabijilelwewu David kafumu banda mujulu kaji uju wambane mawesha nangila uva mwambila mfumu wanyine somba kujanyi jabalume to nipangate kabaluishi beba chija chilu chamakasebe neno beni Israeli bonso nushadikane Yesu ewu unvu bapopele pamuchimu chamakene ki yeye ujimfide mukulu muteka mfumu ni Kristo bantu bumva myakweyi kulubakana bubikola kukonga bu Petro ne bapostolo bakwabune kadi bana betu chitudi ne bwakweza nchini ke Petro kubanda munene nujilengeje bato yonso wakunudi mumayi mujina dia Yesu Kristo bwamfidi mukulu anushimishile mibi yenu na kunenu pete dipa dia kujimfidi mukulu ke inyuma wachishila bwalu mfidi mukulu munu la yenu ne bana benu kabidine bonsu bachidikule bonsu badima weja nangila vidi mukulu wetu musu kubikila Petro uvu basaka ubakoleshe kumoyo ubambile miaku mikwabu ya bunyine umbukayi kudibene bwenza fibalelu aba na kunenu pete lufandu bantu babunyi kuitaba miaku ya Petro ayi kubatobu mumayi ditu kwadi bantu kubininu bisatu kubwela muchisumbu cha Benedita babo matuku onsu bantu abu bafo basombeka abakamu bafo bateleja nentema bifo bapostolo babalongesha badisanga mubwena muntu bajila kabakamwe batendelela bonso pamwe muntu yonsu uva ne bowo walu bapostolo bafo benza bishima ne malu akukema mavule Benedita bafo bonso ne moyumu bateka byonso bifo munabi mwaba umu babanyinanga nabi bava bapana majimi ne bintu byabo babanyanga bonso mushinga wabi bilondeshile dikenga diva muntu yonso nadi kudituku bava basangila munzu bwamvide mukulu ne moyo umwe bakosola jampa pamwe munzu buyabo bajila pamwe ne disanka ne moyo wajinanga bava batumbisha mvide mukulu bantu bonso bava banyisha dituku jonso mfumu vusekejila kuchisumbu chabo bantu bavoye musungile